Zijn er ook in de hok? Ja. Because it's okay, so yeah, sending it. Yes, it's cool. Of course, we can use our pointer. Thank you.
Jæja, þá er ekki eftir neina bíða. Góðan daginn og velkomin á ársfund Veðurstofu Íslands 2018. Við ætlum yfirskriftin þessa ársfundar tekist á við náttúruöflin. Við höfum sett saman okkur skemmtilega og fróðleg erindi fyrir ykkur Skaftár hlaup og Öræfajökul og megin áherslan eru á hættumat og áhættumat. Hvernig við nýtum það og beitum því í okkar vinnu og hvernig erum við að samfélagi getur nýtt sér það til hagsbóta. Dagskráin stutt og hnitmiðuð og byrjum hér með ávarpi Guðmundar Inga Guðbrandssonar umhverfis- og auðlindaráðherra. Gjör svo vel Guðmundur. Takk. Takk. Já, góðan daginn. Komið öll sem er blessuð og sæl. Ég byrja náttúrulega á því að háma í mig mat og er náttúrulega ekki búinn þegar ég kem hérna upp í pontu. En ágæta starfsfólk Veðurstofu Íslands og aðri gestir. Það er ánægilegt að vera hér með ávarp á ársfundi ykkar. Ég heimsótti Veðurstofuna fyrir skömmu til að kynna mér starfsemi þessarar mikilvægu stofnunar sem telst til umhverfis- og auðlindaráðuneytisins. Þetta jú gamalgróin stofnun sem heldur upp á aldarafmæli sitt núna bráðum og það dylst engum sem að hingað kemur að stofnunin lifir ekki bara á fornri frægð heldur fylgist vel með nýjustu tækni og vísindum og setur markið hátt. Náttúruvá er þema á þessum ársfundi enda er það lykil starfsemi veðurstofunar að vakta höfuðskepnurnar og búa íbúa landsins undir duttlunga þeirra. Þar hafa orðið margvíslegar framfarir á undanförnum árum, bæði í tækninni sem notuðu til að vakta vá og í aðferðafræði við mat á hættu. Það þarf ekki að fjölyrða hversu mikilvægt slíkt fyrir okkur Íslendinga sem búum við fjölbreyttari ógnir af hendi náttúrunnar en flestar þjóðir. Góðir gestir, ný ríkisstjórn tók til starfa í lok síðasta árs og sáttmáli flokkana sem að henni standa metnaðarfullur hvað umhverfismál varðar. Þá ekki síst við loftslagsbreytingar af mannavöldum og baráttuna við að halda þeim í skefjum. Megin áherslan á að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og markmið sett kolefnishlutleysi árið 2040. Þetta að mínu mati rétt áhersla, annars væri ég nú sennilega ekki hér. Það betra að koma í veg fyrir vandann en að bregðast við afleiðingunum. Það þó alveg ljóst að við munum ekki ná að koma í veg fyrir umtalsverða röskun á vistkerfum og samfélögum, einstótt við náum að standa við markmið Parísarsamkomulagsins. Við þurfum að laga okkur að breyttum aðstæðum. Veðurstofan gegnir hér mikilvægu hlutverki. Hún lykilstofnun hvað varðar rannsóknir og vöktun og loftslagsbreytingum, aðlögun og fræðslu. Ég vil fá að ræða stuttlega þessa þætti. Veðurstofunni hefur verið falið af ráðuneytinu að leiða vinnu vísindalegrar úttektar á afleiðingu loftslagsbreytinga á náttúrufar og samfélag á Íslandi. Nú þriðja skýrslan þess efnis á leiðinni og ég hlakka til að sjá hana síðar í þessu mánuði. Það mikilvægt að hún fái góða kynningu og umræðu. Ég á von að hún falli í frjóan jarðveg þar sem áhugi og skilningur á loftslagsmálum hefur aukist mikið á Íslandi nú á síðustu misserum. Og vil ég meina að það hafi orðið kannski ákveðin vatnaskil þegar samkomulagið í París var undirritað fyrir tveimur árum. Það var svona eins og það breyttist eitthvað. Það var til von og það var til svo bjartsýni sem að hefur vantað að einkenna loftslagsmálin þó svo að margt sé nú svartsýnt þar eins og við þekkjum.
Skýrslan sem að hér eru rætt ekki einungis hugsuð til upplýsingar. Þetta einnig sem leiðsögn þörf á frekari rannsóknum og hvernig við getum lagað okkur að breyttu loftslagi. Jöklar hopa, vatnafar breytist, sjávarstaða hækkar, sýrustig hafsins lækkar. Við þurfum að huga þessum og öðrum þáttum við skipulagningu strandbyggðar, við hönnun hafna og samgöngumannvirkja og í áætlunum orkuvinnslu og landbúnað. Ekki síst þurfum að búa okkur undir að lífríki hafinu kann að... Já, hérna. Ég með kvef, það afsökunin mín. Ekki síst þurfum við að búa okkur undir að lífríki hafinu kann að breytast verulega á komandi áratugum vegna hlýnunar og súrnunar. Veðurstofan hefur lagt til að svokallað loftslagssetur innan stofnunarinnar hafi það hlutverk að leiðbeina varðandi aðlögun að loftslagsbreytingum. Ljóst að í aðlögun félast áskoranir og fleiri sviðum en raungreina og mikilvægt að taka félagslega þætti inn í þá vinnu líka. Ég tel að skoða þurfi hversu dreifð loftslagsmálin eru í stjórnkerfinu og hvernig megi bregðast við því. Hvernig ætlum við að haga þeim til framtíðar? Tillaga veðurstofunar afar þarft innlegg í þá umræðu. Ég vil einnig nefna að á næstu vikum með svokallað loftslagsráð verða stofnað og byggir á þingsályktunartillögu Katrínar Jakobsdóttur, núverandi forsætisráðherra og fleiri frá árinu 2016 og stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Huga þarf vel að því hvernig þessi atriði spila saman. Fræðsla loftslagsbreytingar og afleiðingar þeirra er nauðsynleg. Við þurfum öll að skilja þessa stærstu áskorun mannkyns á þessari öld og hvernig við getum brugðist við. Fyrir marga eru loftslagsbreytingar óáþreifanleg ógn. Við sjáum ekki hæga þróun á meðal hita lofthjúpsins og enn síður súrnun sjávar. Hvert leitar fólk ef það vill sjá loftslagsbreytingar með eigin augum? François Hollande, forseti Frakklands, kom til Íslands einmitt til þessa. Hann heimsótti Sólheimajökul í aðdraganda Parísarfundarins 2015 eins og fræktur orðið og fékk að kennslustundun hopun jökulsins. Jöklar Íslands eru lifandi kennslustofa í loftslagsbreytingum, en það einmitt heiti á fræðsluverkefni sem Veðurstofan vinnur að ásamt Vatnajökulsþjóðgarði og fleirum. Ég vil gjarnan sjá framhald af þessu verkefni. Nýr miðhálendis þjóðgarður sem næði til stærstu jökla landsins gæti orðið einstakur vettvangur, ekki aðeins til að njóta víðarna og villtra náttúru sem eru hverfandi á heimsvísu, heldur líka til að fræðast þessa helstu áskorun samtímans. Góðir gestir, eitt helsta viðfangsefni stjórnmálanna og samfélagsins þessar mundir er að bregðast við miklum straumi ferðamanna. Vöxturinn í ferðaþjónustu hefur verið meiri og hraðari en flestir byggust við og er í raun atvinnubylting. Það forgangsmál ríkisstjórnarinnar að byggja upp innviði til að bregðast við þessari byltingu og styrkja leið atvinnu, byggð og velferð Íslendinga. Uppbygging ferðamannastaða og aukin landvarsla er hluti af þessu verkefni. Sérstök og fögur náttúra landsins ekki bara arfleifð sem okkur ber skylda til að vernda, heldur er hún undirstaða stærsta atvinnuvegar Íslendinga. Náttúruvernd er skynsamleg fjárfesting jafnt sem dygð. Þessi þróun skiptir máli varðandi starfsemi veðurstofunar og hlutverk hennar þegar kemur að öryggismálum. Hér hefur verið byggt upp gott starf í hættumati og vöktun og ofanflóðum sem hefur skilað miklum árangri. Við erum langt komin í því starfi að verja byggð gegn ofanflóðum með varnarvirkjum og tímabundnum rýmingum þar sem þau eru enn ekki risin. En hætta af náttúruhamförum er ekki bara bundin við byggð. Þúsundir ferðamanna, íslenskra sem erlendra, eru nú á faraldsfæti á öllum tímum árs. Viðbragðsáætlanir vegna eldgosa eða flóða þurfa að taka tillit til þess, ekki síður en að rýma hús á hættusvæðum. Vaxandi krafa eru mat á snjóflóðahættu á útivistasvæðum. Þessu kynntist ég vel í heimsókminni til Vestfjarðar og Ísafjarðar til Veðurstofunar og Ísafirði í byrjun janúar. Má segja að hér skorti kannski bæði rannsóknir og ekki síst vöktu. Slíkum upplýsingum þarf síðan að miðla veður og hættur til erlendra ferðamanna og okkar Íslendinga sem þekkja ekki til aðstæðna á mismunandi svæðum. Við þurfum að bregðast við breyttum aðstæðum hvað þetta varðar. Það ekki hægt að byggja upp undirstöður fyrir ferðaþjónustu án þess að huga að öryggisþættinum. Ég vil fara yfir þessi mál með veðurstofinni og vinna hér að úrbótum. Góðir gestir, ég hef dvalið hér við nokkur mál sem eru ofarlega í mínum huga og á verkefnalista ríkisstjórnarinnar. Hvað varðar starfsemi veðurstofunar. Ég hef ekki tæft á öðrum málum sem brenna á ykkur og ástæði til að ræða.
Tíminn leyfir enda ekki að ræða um öll viðfangsefni í ykkar margþættu starfsemi. En ég vil ljúka mínu máli á að þakka ykkur kærlega fyrir ykkar góða starf og ítreka ég vil vinna með ykkur á framförum á öllum sviðum. Ég vil segja að lokum að það eru ákveðnir þættir sem að eru núna í þeirri fjármála áætlun sem að kynnt var í gær, sem að koma sérstaklega inn á þau atriði sem að ég nefndi hér, bæði loftslagsmál og uppbyggingu innviða, rannsóknir og vöktum hvað var að ferðamenn, sem að ég tel að við munum vinna með ykkur meðal annars að. Þegar ég kom hingað í heimsókn fyrir, það nú orðið svolítið landsíða, mánuður eða tveir síðan, að þá var mér einstaklega vel tekið, því fengu köku sem að ég nöyti ekki af því að ég var í ykkur fáralegu nammibindindi. Ég nú að reyna að hætti því, en ég vildi bara segja ykkur að ég skynja að það góður andi hérna og öflugt starf sem unnið og ég vil þakka ykkur fyrir það. Það skiptir gríðarlega miklu máli að öfluga stofnanir séu til staðar til þess að sinna þeim málum sem að við þurfum að horfa til framtíða með ekki síst hvað varðar loftslagsbreytingar. Og ég segi bara, gangi ykkur vel og við skulum nýta þau tækifæri sem að framundan eru í sammenningu. Takk. Í þökkum Guðmundi Inga, kærlega fyrir, góð orði okkar garð. Og bregðast við, þurfum að bregðast við breyttum aðstæðum, eins og Guðmundur Ingi benti á. Það er svona mjög tilhæðilegt að Árni Snorrason, forstjóri Veðurstofunnar, kom hér og spá í framtíðina. Þessu vegar Árni. Takk fyrir, góðan daginn, ágætu gestir. Ráðherra, kæra þakkir fyrir góða kveðjur og góða ræðu til okkar. Ágæta samstarfsfólk. Ég ætla að byrja hér með aðeins yfirlit Veðurstofuna og síðast ári og síðan fara aðeins inn á svona þau framtíðarverkefni sem við erum að vinna með. En þó eru það eins hjá mér eins og hjá ráðherranum að það er hægt að tæpa bara á örfáu í okkar starfi því að það tekur til svo margra þátta. Það er ágætt að horfa til fortíðar þegar aðum var horfa til framtíðar og hér er Kópastunga frá 1706 af litla hér að Jörðu í kringu gosi 1362. Það er nú þurft nokkuð mikið ímyndunar til þess að búa til svona mynd en þetta er athyglisvert enga síður að menn hafa frétt af þessum atburði út um heim og gerst líka mynd. En hér er vitnað í Skálholtsannál frá og verður 14. öld sem er þá nánast samtíma heimild. Ekki veitir nú hversu áraðanlegur Skálholtsannál er. Kristján Sæmundsson á Orkustofnun Ísor, hann sagði nú að sunnum væri nú hreinar lygasögur. En hér stendur eldur uppi á þremur stöðum fyrir sunnan og hélst frá fardögum til haust með svo miklum býstnum að eyddi allt litla hérna og mikið á Hornafirði og Lónskverfi svo að eyddi 5 þingmannaleiðir. Þingmannaleiðin eru tæpur 40 km. Ég ætla ekki að lesa þetta allt saman en þarna tók af þær kirkjusóknum öllu og jafnvel nefnt það að ykkur hafi rekið í hrönnu fyrir Vestfjörðum sem er alveg með ólíkindum. Þetta er kort frá Sigurði Þórarinssyni sem lýsir leiðum hlaupsins eftir heimildum. Sigurður eyddi miklum tími að átta sig á sögulegum hlaupum meðal annars þessu. Þarna er sýnt hvar það hleypur fram þá úr vestanverðum jöklinum. Nú það sem að ég vil kannski rétt nefna svona stuttlega sem að er markvert árin 2017, það er náttúrulega vöktun Öræfajökuls og það er rétt að geta þess að við komum fram í erindinu og eftir að við vorum þegar byrjuð að vakta hann eða auka vöktun ánum fyrir þessa atburði sem að lýstu sér í bráðunum vatns og sigkalli. Nú, flóð á Austurlandi voru mjög mikil, seinni hluta sumars og byrjun hausts og einhver mestu leysinga og rigningaflóð sem sé langri sögu mælinga allt frá því kringu 1960 og fór þar saman mikil úrkom og gríðarlega mikil hlýindi í háloftum.
Nú nýtt viðvörunarkerfi var tekið í notkun sem hefur mælst mjög vel fyrir bæði frá viðbragðsaðilum og almenningi. En þetta vandasamt tæki og þarf að þróa áfram að mikil áskorun að fara yfir þessa nálgun. En eins og ég segi því vel tekið. Nú ráðherra myndist á skýrslu um áhrif loftslagsbreytinga á náttúru og samfélag. Hún var unnin á síðasta ári en kemur nú út innan nokkra vikna. Við vorum mjög ánægðum það að fá það í gegnum Alþingi, framhald á áhættumatsverkefni vegna eldgosa, flóða og sjávarflóða. Og til 5 ára, þannig að þessi verkefni geta skipulagt sig þá að öryggi fram í tímann og ákaflega mikilvægt skref fyrir okkar starf. Nú alþjóðasamstarfi er í vexti og ég ætla bara að nefna það. Það sem að er kannski stærst hjá okkur á næstu árum er Eurowalk, það er rísaverkefni í kringum eldfjallafræði og það er Veðurstofa Íslands sem leiðir þetta verkefni með Ítölum og Háskóla Íslands. Umfangið eru 6 milljónir en þar á koma 5 milljónir í styrk frá Evrópusambandinu. Það er að segja milljónir evra, það er rétt að halda þetta laga. Þetta er mjög glæsilegt framhald af Futurewalk verkefninu og ég vil endilega þakka þeim sem hafa leitt þetta hér. Kristín Oddfjörð hefur staðið í starfni hér árum saman og leitt þessi okkar umsóknir í þessi risa verkefni með miklum sóma og svo er náttúrulega innvala lið með henni að leggja hönd á plóg. Annað sem er í miklum gangi, það er líkan gerð á svæðanum kringum okkur. Nú hefur verið að taka fljótlega í rekstur þetta svæði í keyrslu hér hjá okkur, kallaði ekki B, Ísland Grænland, ég veit ekki hvað B þið stendur fyrir. Fyrir B. Það sem er spennandi við þetta að þarna erum við að stækka enn veðurspá svæðið okkar, en við höfum líka núna möguleika og það er í undirbúningi að fara að vinna haflíkunum með dönum. Það er vinna sem Halldór er að vinna, Halldór Björnsson. Og það tekur þá til strauma aldna hafís, hita, mengunar, leit og björgun, alla þessa þátta sem þurfa slíkar upplýsingar. Síðan er verið að þegar í gangi að framlengja til veðurfars, endurgreiningar á veðri. Og síðan atri sem að við viljum endilega sjá svona meira heildstætt að það er átt að sjá efnaeiginleika loftsupsins. Það er bæði mengun og gróðurlofttegundir, en líka eldfjalla aska og svo framvegis. Þarna finnst okkur vanta bæði á að sé alveg skýr sín, en það hvernig við nýtum í rauninni, þá virðist þetta keðju sem að Veðurstofan stendur fyrir. Þetta er dæmi þessar endurgreiningar á veðri og þetta er fjármagnað af Evrópusambandinu og er mikið framfara skref í sambandi við endurreikning á veðri. Síðan er á döfinu og í undirbúningi að víkka út samstarf Norðurlanda og Eystrasaltslandanna til Hollands og Írlands. Og þetta er svona dæmi reikningssvæði sem getur komið af stað út úr því samstarfi. Það er reiknað með að þetta verði í keyrslu 2022 en Írar koma væntanlega inn í þetta samstarf strax 2020. Þessar ákvarðanir eru bara að gerast núna þessar vikurnar og við vona því að í byrjun sumars þá verði alveg stíft hvort að þetta verði að veruleika. Nú, aðeins að Veðurstofa Íslands, við erum ákaflega stolt af því að tæp 90% landsmanna segjast vera mikið traust til okkar. Við settum það sem markmið að halda okkur traust í almennings á Veðurstofunni yfir 80% og okkur nú fannst ráðuneyti svona ráðuneytinu fyndist ekki nógu metnaðarfull að bara halda í eitthvað sem við höfðum, en það að halda 90% trausti er gríðarlega erfitt í rauninni og fágætt meðal Veðurstofa kringum heimi. En það er líka gaman að því að þjónustan er vel metin, sem er, yfir 90% eru ánægð með þjónustuna og eru líka ánægð með það hvernig við bregðumst við í atburðum. Það sýnir það til dæmis í þessum Öræfajökulsatburði, það er mjög sýnilegt að við bregðum strax við þegar almannavarnir á sveitarfélög kall eftir aukinni vöktun. Og síðan er yfir 90% þjóðarinnar ánægður, er jákvæður gagnvart okkur. Það má ekki gleyma mikilvægi þess.
Nú, þetta byggir alltaf mannöðunum, þessi árangur sem að þarna var lýst og hér höfum við aðeins upplýsingar hann. Menntunarstigið mjög hátt á Veðurstofunni, en okkur hefur líka tekist að hafa jafna stöðu kynjana hvað varðar stjórnendur á stofnuninni. Ég vil ekki fara í miklu smáatriðum yfir þróun tekna, en það sem að er aðalega að segja á þessari mynd að þetta er allt frekar í jafnvægi þessi liðin ár, kannski í við aukning núna en einhverja sveiflur á milli ára, gráa súlan, ljósgráa, sín er í rauninni þjónustutekjur, sértekjur, hvíta súlan sínir samningin við IK, alþjóðflugið, síðan er græna súlan fjárveitingar en von á það eru þessi dökka og kassar sem eru þá auka fjárveitingar vegna atburður. Og ég vil lýsa því yfir enn og einu sinni hversu mikilvægt þetta er fyrir okkur sem að þurfum og viljum bregða strax við að fá það viðurkennt með auka fjárveitingar. Því auðvitað er þetta allt viðbóta kostnaðar fyrir okkur. Tekjuskiptingin, alþjóðflugið er þriðjungur, fjárveitinginu 40% og sértekju 26% og skipting sértekna er í rauninni liðlega 50% kemur frá alþjóðafluginu, síðan er það ofanflóðasjóður stór, rannsóknir og orkugeirinn. Nú, ráðherra í að afmæli okkar, 2020 verður Veðurstofa Íslands 100 ára, þannig Sigurjón Rist, að mæla líklega langasjó. En við viljum standa ýmsum verkefnum á þessu afmælisári. Eitt er þegar í undirbúningi og það er gerð heimildakvikmyndar um starfsemi Veðurstofunnar. Við viljum endilega skrá sögu vatnamælinga. Við viljum endilega gefa út af afmælisettum Veðurstofunnar til þess að færa í letur nýliðna sögu. Síðan erum við að huga að ráðstefnum, sérstaklega kannski að alþjóða ráðstefni Reykjavík og loftslagsbreytinga og áhrif þeirra á snjó og ís með áherslu á norðurslóðir. Við sjáum þetta sem mögulegt framlag til, sem framlag Íslands til norðurskautsráðsins þegar að Ísland verður í forystu. Við erum líka að tala að hafa alþjóða ráðstefni kringum Eurowalk verkefnið sem myndi þá taka á mörga því sem að lítur á jörðinni í okkar starfi. Framtíðar húsnæði, nú eftir hádegi skrifa ég undir samningu í Reykjavíkuborg ekki bara nýjan mælireit, þetta er líka nýtt net Veðurstofa í Reykjavík og þetta er liður í því að finna sem besta lausn á okkar langtíma mælingum á veðurþáttum hér í Reykjavík. En jafnframt auka í rauninni gæði og aðganga mælingum á gjörvöllu í gjörvallri borginni. Nú, efling á náttúruvá byggir ákaflega mikið á uppbygging á mælakerfum og ég ætla ekki að fara í smáatriði hér nema það sem við höfum kannski lagt mestla áherslu á núna og er uppbygging á veðursjárkerfum. Þetta er mjög metnaðarfullt verkefni og til langstíma en við teljum að núverandi kerfi veðursjáa sé alls ekki fullnægjandi miðað við það þjónustu sem við þyrftum og ættum að veita. Meðalans eru stór svæði á Norðurlandi sem eru algjörlega, við sjáum ekki okkar sjám, þar sem eru ofanflóðasvæði og auðvitað eru innviðir allt land sem að þurfa betri upplýsingar. Þetta er hugmyndin á uppbyggingunni á næstu 10-15 árum, þannig að allt landið verði þakið af skilvirku sjónsviði ratsjáfa, nútíma ratsjáfa og þetta mun stórbæta okkar rauntíma upplýsingar fyrir vöktun og náttúruvá, fyrir skammtímaspár og nákasting sem er nú eiginlega bara útgáfa skammtímaspár. En þá eru menn kannski að hugsa 6-12 tíma fram í tíma. Þannig að það er mikill áhugi á þessu hjá til dæmis Reykjavíkurborg og hjá fluginu því að þetta á að vera góður stuðningur við alla daglega ákvarðanatöku. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna aðeins sem aðdraganda að loftslagsmálunum, það er búið að setja 17 markmið og það er ótrúlega mörg þeirra sem tengjast beint og óbeint loftslagsmálum. Auðvitað snýr margt að því að vatni og breytingum á vatnsbúskap, en þannig líka talað sjálfbæra borgir og samfélög, lífríki og auðvitað samvinnu, alþjóðlega samvinnu.
Nú, það mjög mikilvægt að þróa aðferðir til að bæta aðlögun og eins og ráðherrann kom inn á, þá eru gögn og loftslagsbreytingar á Íslandi kannski ekki nógu áberandi og eru þetta dreifðar mörgum stofnunum og það mikil þarf á víðtæku samráði við stefnumótum á þessu sviði. Nú, niðurstöða vísindaskýrslunnar sem að hefur verið nefnd til sögunar dregur í rauninni þessa þörf fram í öllum geirum samfélagsins. Og það rétt að geta þess að þjóðir í kringum okkur hafa þegar innleitt slíka rannsóknir. Ég ætla nú ekki að fara í smáatriðum með þetta, ráðherra fór mjög vel yfir þetta. Lofsa setur, þannig eru hugmyndur það hvað það myndi gera. Það að miðla rannsóknum, hafa samhæfingarhlutverk, gera sviðsmyndir, gera úttekt á aðlögunarþörf, sinna mati á áhrifum og áhættu, miðla upplýsingum og rannsóknum og birting fræðsluefnis til skóla og almennings. Getur mjög miklu máli. En þarna þarf auðvitað líta til þessum heldar viðiskeðju frá athugunum og alveg yfir í samfélagslega áhrif. Og höfum við nú þegar hér á viðurstofunni langa reynsli að vinna með hagsmunaðalum í kringum svona vinni. Nú með þessu þá vil ég ljúka máli mínu og næst Jórunn sem mun fjalla hættumat. Að fyrirgjöðu. Ég að taka mér hlutverk sem ég hef ekki. Takk fyrir, kærlega. Já, hann stjórnsamur á Árni, tekur hann með fundarstjórnar að auki, ég minnst þetta aðeins en þökkum Árna kærlega fyrir fínt yfirlit framtíðina. Það hérna margt sem við þurfum að takast á við á veðurstofunni og margt sem er spennandi þar framundan. Áhættumat og mikilvægi hættu og áhættumats fyrir náttúruvá eru viðfangsefni sem við erum stöðugt að fást við. Og næst ætlar að fjalla þetta málefni Jórunn Harðardóttir, framkvæmdastjóri úrvinnslu og rannsóknarsviðs. Það gerist vel. Takk fyrir. Ég ætla að fjalla með mitt eins og tveipunikinna. Þetta er mikilvægi þessa, en þetta er fyrirlestur sem ég og Sigrún Karlsdóttir settum saman og ég flyt í fjarveru hennar. Eins og við allir vitum, þá glímir Íslandi margvíslega náttúruvá og sem hefur náttúrulega gegnum aldirnar haft margvíslegar afleiðingar. Ég ætla ekki að lesa þetta allt saman upp, en þetta er langur listi og þarna eru raun og verum veður á sjó og landi sem hérna eru sú náttúruvá sem flest dauðsföll má rekja til en einnig snjóflóða. Mesta eignatjónum á þessu að rekja til jarðskjálfta og eldgosa. En það sem þarna neðst á listanum, það er einhver að sem Árni það er vá af völdum loftslagsbreytinga. Þetta getur haft mjög víðtæk áhrif á, mun hafa mjög víðtæk áhrif á heimsvísu og hefur þegar haft þau. En hér á landi þá er aðalega áhrifin á hækkandi sjávarborð, úrkomu ákefð, óveðra tíðni eldgosa, bráðnun sífrera í fjalllendi, land- og farvegabreytingar og svo framins súrnun sjávar og þá er ég ekki að tala vistkerfisbreytingarna sem eru síðan í framhald af þessu. Þannig að þetta er stórt vandamál sem við stöndum frammi fyrir á heimsvísu. En megin markmið með hættu áhættumati er að draga manntjóni. En einnig að draga úr tjónnæmi og þar með eignatjóni og fjárhagslegum afleiðingum fyrir samfélagið. Sem og að auka seglu samfélagsins til að takast á við náttúruhamfarir og afleiðinga þeir eru með viðeigandi mótvægisaðgerðum. Sameinuðu þjóðirnar hafa haft forystu að draga úr áhrifum náttúruvár á heimsvísu og eins og ég sagði áðan, þá er loftslagsbreytingar, þessi stóra vá, yfirvofandi vá, og á myndin til vinstri má sjá fjölda loftslagstengdra hamfara á heimsvísu frá 1980-2011 sem hefur farið mjög aukist mjög á þessum áratugum og er enn. Og hins vegar hægra megin má sjá þetta er 10 þjóðir þar sem náttúru eða dánartíðni vegna náttúruvár á hverja 100.000 einstakla er hæst í heiminum. Það sem er athyglisvert þar er raunverulega að þetta eru með fátækastu löndum heims þar sem er vísu það er líka þau eru mörg þéttbýlust. En þetta snýr aðeins að senda sáttmálum sem er sáttmáli Sameinuðu þjóðanna sem
við erum aðili að og þar eru sjö megin markmið sem miða því að á þessu tímabili frá 15 til 2030 hafi dregið úr dauðsföllum sem rekja má til hamfara og það verð líka verið að tala að draga fjölda þeirra sem verða fyrir áhrifum hamfara, efnahagslegum áhrifum og áhrifum á mikilvæga innviði. Þetta að aukin fjöldi þeirra landa sem hafa aðgerðar áhrifum til að draga úr áhrifum en síðan líka alþjóðlegt samstarf til þróunarlanda aukist verulega og þarna koma þessi fátækralönd sérstaklega. En sem og að auka aðgengi upplýsinga spár viðvaranir hættu hætt áhættumat. Ef við snúum okkur þá aftur tilbaka til Íslands og þess hættu áhættumat vegna áttur á Veðurstofu Íslands, þá hefur Veðurstofan það hlutverk samkvæmt lögum að vinna hættumat vegna náttúruhamfara að beiðni almannavarna yfirvalda eða annarra stjórnvalda. Þar af er vöktun áhættumat snjóflóða í byggð með skýran lagagrunn og eru þar með í góðum farvegi bæði innan viðvörunar og stjórnkerfisins. En þetta eru lög og reglugerðir sem voru settar í kjölfar snjóflóðan árið 1995 á Flatir og Súðavík. Hins vegar er vel á að vera þarf að gera hættu áhættumat fyrir alla náttúruvá og setja fram lagarama til að festa hlutverk einstakra stofnana og hlutaðandi betur í sessi. Nú er í gangi hér á stofninni frumvinna tengd áhættu viðmiðum áhættu mati fyrir bæði eldgos, vatnsflóð og sjávarflóð og með eldgosum þá eru þar jökulhlaup undir. Það er verið að setja fram áhættu viðmið fyrir þessa þætti, eins og segi, og en þar er aðeins önnur aðferðafræði eins og í önnur aðferðafræðin fyrir ofanflóð sem byggir á aðalega tölfræðilegum líkum og manntjóni. Fyrir hina vanna þá er þetta í raun og aðalega eignatjón. Þetta sem við erum þingra, þannig að þessar tillögur eru í gangi núna og verða erum í samstarfi við ráðuneytið og samstarfsfólk þar um. En þetta í raun og veru áhættumatið og áhættu viðmiðin leggja grunninn að lögum og reglugerðum sem eru þá mjög mikilvæg þættir í mótvægisaðgerðum. En mótvægisaðgerðir geta verið aftur á því að setja upp upplýsingaskilti og byggja varnarverki fyrir marga milljarða. Hér til vinstri má sjá leiðigarðinn á Siglufirði. Og við raun og verum fyrir neðan breytingar á hættumatslínum eftir að endurskoðan á hættumatslínum eftir að sá leiðigarður var settur upp. Ég myndist ofanflóðið en þar er þetta helsta verklag til og þetta er raun og verum fyrirmynd fyrir aðra vá og það verklag er þá byggt á hættumatsramma Sameinuðu þjóðanna og Alþjóða veðurfræðistofnunum. Það er raun og verum að fara frá hættumati yfir í hátumat, þar eru verið að viðbrásáallan og rýmingaráallan er undir sem þá eru, þar á eftir eru raunar mótvæðisaðgerð og það meðal annars uppbygging varnarvirkja en skipulega eru það einu miklu, stórum mótvæðisaðgerðunum í að forðast vana. En endurskoðan hátumat er alltaf nauðsynleg. En allt þetta byggir á mælakerfum og rannsóknarinnu og það er örvarnar til yrunar hægra megin eru þau ferli sem þarf að hafa í huga. En allt þetta til viðbótar, þess að þau komið með heilda hringrásina, þá bætir þetta alla þekkingu í samfélaginu. En eins og ég sagði þá er endurskoðan áhættumatið nauðsynleg. Það eru miklar og hafa verið mikla samfélags- og náttúrufarsbreytingar sem kalla á þessa endurskoðun. Við erum að tala búsetumynstur eins og rættum hér áðan eða ráðherra rætt áðan aukningu ferðamanna. Það er breyting á útivistarvenjum, fólk er farin að fara á fjallaskíðum út víða völl miklu oftar en þegar ég var að gera þetta fyrir 30 árum síðan á gömlu stubbónum mínum. Og loftslagsbreytingar, þetta eru stóru atriðin sem koma enn og aftur upp í þessu ferli. Þannig að þetta eru, sem sagt, og það eru fleiri til viðbótar önnur atriði. En allt þar þetta peninga og tryggð fjármögnun er lykill að því að verkefni fá þessum forgang sem nauðsynlegur eru. Og þetta var líka innbragð á því hér á undan að með þessi hættumannsverkefni að ofanflóðasjóður er stærsti fjármögnunar aðili þessara verkefna. Og þar fyrirkomulag hefur, og stjórnum þess, hefur verið
farsæl og þetta samband okkar á milli. En þarna hafa líka komið aðrir hagsmunaðilar, þá sérstaklega innan orku og samgöngugeira og hafa styrkt þessi hættumet, eins og til dæmis Landsvirkjun og Vegagerðin. Og það munar verulega um þá peninga sem kom inn og það eru nú líka það að þeir séu innviklaðar inn í verkefni, það skiptir verulega máli. Ég get nú ekki klára þetta annað en að heimbrá því að það er mikilvægt að ljúka vinnu við gerðum ljúga fyrir maður sem handfara sjálf. Því að það er raun og eru stóra batterið sem þyrft að vera í gangi, sem tryggir það forgangsröðum, fjármögnun og þess að lagalega umgjörð og þar með að þessi verkefni verði um. Sömmulegis eru þessar breytingar á samfélaginu náttúrufærinu og þau kalla aðkomu hagsmunaðilega að þessum verkefnum og fjármögnum. En hvernig getum við nýtt þetta? Það er sérstaklega þá með betri viðbúnaði þegar náttúruvá minnir á sig og þá með viðbrögð svo rýmingar áætlunum. Þetta eru upplýsingar fyrir skipulagsyfirvöld vegna landnýtingar. Þar sem eru alltaf verið að hugsa að minnka manntjón eignatjón til framtíðarlitið. En þetta er ein mikilvægasta mótvægisaðgerð til að minnka áhrif náttúruvá. Og þetta erindi mitt er svolítið inngangur inn í næstu tvö erindi. Það sem, þau, sem fjalla meðalannars um þessa tvo þætti og þá með Öræfajökul hvernig niðurstöður þessa hættumat sem var gert árið 2015 spiliðinni gerð rýmingar áætlanir þegar eldstöðin fór að kræla á sér og svo hvernig niðurstöður hættumat geta nýtt skipulagsvaldum í Skaftárhreppi með tilliti til flóðahættu og þróun aurflutnings í Skaftá. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Jórunn, vel innan tímamarka, það sem gott og hérna aftur eins og við erum fyrir hendi tvö mjög fróðleg og áhugaverð erindi og eins og Jórunn bendi hér á það fyrra Öræfajökul undir yfirskriftinni þegar risi grælir á sér. Þetta er eldfjall sem að byrjaði svona að vita sér svolítið í byrjun síðasta árs og þá brugðist menn við, gott að hafa átt hættumat og áhættumat um það, þannig að það gátti brugðist strax við. En þetta erindi ætlaði hún Kristín Jónsdóttir að vera með þetta því miður hún lasin, þannig að í hennar stað kemur Sara Basotti sem fagstjóri eldfjallavár og með henni mun fara yfir þetta Matthew James Roberts sem yfirverkefnastjóri áhættumats. Þau munur flytta erinsitt á ensku og þessi búin að vera hérna í þannig tíma, skiljið svolítið í íslensku, eru alltaf að koma til og verða betri í íslenskunni, en að þessu sinni skulum við leiða að tala á ensku. Gjörðu svo vel, Sara. Sæl öll og góðan daginn. So yes, since the end of 2017, Veðurstofan has been a kind of quite busy managing the volcanic unrest at Öræfajökull. So in the next slides, I'm going to retrace somehow the geophysical events, the observation done since then, and how Veðurstofan has been actually managing the emergency since then. So what happened? the seismicity started to increase. Somehow we can identify, somehow we can identify a period around September 2017, September last year, when the number of the earthquakes and their magnitude somehow started to increase. Actually, we can see a jump in this plot. This is just an overview about last year since March 2017 to now, actually. In addition, an unusual smell of gases was reported along the glacial river Piau, and this report is actually reported in this plot in agreement with this yellow vertical bar. Shortly after, actually, a cauldron in the middle of the caldera was observed, and this is a satellite images actually showing the location of this cauldron when it was observed in the beginning. So it was the 17th of November when the aviation color code for Öræfajökull volcano was raised to yellow due to the declared status of volcanic unrest.
The evidence of the increase in the seismicity is even more dramatic, let's say, if we put this into a context of a longer time period. So this plot is actually showing us the seismicity starting from January 2005 to nowadays. And we can see how actually the seismicity since September 2017 is extremely above any known and established background for this volcano. The red line is actually showing the cumulative other number of earthquakes and the energy released with these earthquakes. And we can see how for several years it has been almost a flat line. It has been really since beginning of January and even more in September 2017 when these curves become more and more vertical. So meaning that actually something was happening at the volcano. Repeated measurements of the ice surface deformation have been critical actually to assess the velocity of the ongoing phenomena and to estimate the intensity of the heat source that was actually capable to generate such a deformation. So several overflights have been done over Erva Yakutlan. Here in these plots, we can see actually the vertical profile of this of the cauldron. In the table down there, we can see the depth of this cauldron. So we can see how actually it has been deepening further, but slightly slower moving towards the new year, as we can see from the last measurements in January. At this stage, the interpretation was that actually Erva Yakutlan was for some reason experiencing a reinvigoration of the geothermal activity. But why is Erva Yakutl so interesting and worrying at the same time? The point is that as we know from its past eruption, the volcano is capable to produce very large events. So during the 1362 eruption, for which this is the deposit reconstructed from field studies, the volcano has been capable to emit in less than one day almost 40 times the volume of tephra that Eyjafjallajökull has been emitting over 39 days. So the impact of that eruption has been quite well extended. And as you can see from the deposit, that has been actually falling over a vast region in the country. And of course, a lot of the material has been even farther dispersed into the sea and to the east, hitting and interesting, affecting other Nordic countries. Of course, tephra fallout is not only the main hazard associated to an eruption at Erva Yakutl. Actually, the list is quite long of hazards that might be happening in case of an eruption there. Matthew will be afterwards presenting results from hazard assessment done for Erva Yakutl for what concerns other Jökulhlaup and tephra fallout. So one of the first needs that we had at Veðurstofan was to ensure that our capability was enhanced to detect changes that could have been precursors of further escalation and possibly triggering early warning. So actually the improvement of the monitoring network started even before the declared unrest. As we saw, the seismic data was already indicating some anomalous behavior that actually needed some better investigation. So in this plot, the black triangles show the location of the seismometers that currently are streaming data to Veðurstofan. And the three with the red circle are those that have been added already in October 2017, in the beginning of October 2017. Okay, the station start to drift apart here, but it was in November when actually four more hydrological stations were installed to monitor the electrical conductivity and the river height at four main glacial rivers fed by the glacier overcapping Erva Yakutl. So they are a bit drifted away, but of course they are close to the volcano, drifted even more. Sorry for that. One more GPS station, was added south of the volcano edifice, as close as possible to the summit of the volcano. It is not that clear from here, but it was the square that was actually located exactly south south of the caldera. There is the plan to install four more GPS stations in the area that actually would allow us to better constrain and identify possible magma intrusion
and movement in the crust. It was eventually in December when three of the glacial rivers were also equipped with gas sensors that is allowing us to measure and detect atmospheric concentration of three gaseous species, SO2, H2S, and CO2. So the improvements that have been done so far to the real-time monitoring network have been actually dictated by the need of identifying those critical indicators that could suggest some changes in the volcanic season and that would allow us to prompt respond to this situation and issuing timely warning. So for example, the added seismometers, they allow us to detect more earthquakes and locate them with less uncertainty. And it will also allow to track possible magma movement, if it will be then the time. The hydrological station, they need to follow possible changes in geothermal source strength and possibly also to anticipate the occurrence of a flood. With the GPS network, when complete, of course, we will be even more capable to monitor the deformation and identify the occurrence of magma intrusion. And the gas monitor are vital either to anticipate a flood as well as to detect any indication of magmatic signature. Of course, complementary to the real-time monitor, there is a longer list of monitoring products that have been developed and adopted to follow the unrest at Erevan Yakut, as for example, satellite images and satellite products. Here I want to mention the INSAR as a critical for the identification of the deformation pattern. In addition, regular water samples and their analysis allows constantly to measure and quantify the strength of the geothermal activity. Other campaign measurements actually support a complex interpretation of the ongoing event. It is important to say here that a lot of this activity have been done in strong collaboration with colleagues at the university, with civil protection and other institutions in Iceland. On the other side, it is never too early to be ready to respond to an explosive eruption at Erevan Yakut. So in addition to improving the monitoring network, we have been also started to set up a system that would allow us to respond to the generation of an ash cloud. So daily simulations are actually done in order to forecast where the ash cloud and the tephra deposit would go in the country, given different sizes of the of an eruption starting at Erevan Yakut. So overall, I think what we have to say here is that the cause for this unrest at Erevan Yakut is somehow still uncertain, but a magmatic intrusion could explain most of the observation and the geophysical data that we have collected so far. If a magma intrusion is the cause, probably its size is not that big until now. But of course, we need more data and more investigation to constrain this better. Geothermal activity beneath Erevan Yakut is known as being occurred in the past there. But what we have been observing over the last month is unprecedented, and it is extremely unusual for this volcano. The response to this unrest has been has been improving the monitoring network to a level that would allow us to identify change that might happen on a shorter time window in the system, and that of course would have been unseen previously. Regular overflight have been critical to assess as well the situation about the geothermal activity and its strength, and regular meetings with colleagues at the university as well as with Almannavarri has been they've been critical to assess overall the situation. What say overall our natural hazard experts keep following all the events all over the country 24 hours a day, of course with a special eye on Erevan Yakut and its surroundings. Thank you. Já, góðan daginn, gott fólk, Matthew heiti ég, ég skal halda það fram með þessu elendi á ensku. So, in 2012, Veðurstofan and a number of other institutes, including the University of Iceland and the Icelandic Civil Protection, embarked on a project to assess the risk due to Jökulhlaup from Öræfajökull.
This was done, of course, because of the known hazards at the volcano and the likelihood of a very damaging eruption in the event of some unrest. This was actually very timely information, as it turned out, because in September of last year, we were able to turn to these reports and to use them for our real-time assessment of how this unrest might evolve. Two reports have been published, one in English, showing all of the scientific detail, and a thorough summary in Icelandic, and both are available from our website, so I encourage you to read them. And that's what this presentation is based on. So as I mentioned, there's a lot of interest in Öræfajökull. Even before the unrest began, it's one of the largest volcanoes in the country. Inhabitants reside at the base of the volcano, as you can see from the color-coded points. So the red dots denote permanent dwellings, residential buildings, and blue show accommodation for tourists. Of course, this scene is ever-changing, more and more tourism in the area, greater pressure on all of the landowners and service providers in the region. So lots of motivating reasons to study this. The dashed lines, those arrows, they show flood routes from the caldera of the volcano. And there is actually a prehistoric flood route down Kvíajökull. So if you look where Kvíajökull is, you can see a line traced. We believe there was a prehistoric Jökull flow from Öræfajökull, which descended that way and caused very considerable damage, which can still be seen in the landscape. The other arrows on the western side are from 1727 and 1362, and we'll go through that in a little bit more detail. So just to put the two eruptions, two historical eruptions into context, this is a simple diagram showing the scaling of recent volcanic eruptions. And you can see some examples on the far right. And it turns out that the 1362 eruption of Eyjafjallajökull was the largest eruption in Europe since Vesuvius erupted in 79 AD. So that really puts the size of this eruption into perspective. And of course, if such an eruption were to occur today, there'd be devastation nationally here within Iceland, but the international impact of this eruption would be immense. We're talking about something several orders of magnitude higher than the Eyjafjallajökull unrest, really global consequences. And next, we're going to consider the different types of hazards that can occur. And I want to underline a very important point. In this study, we've only touched on just a number of just three, in fact, different types of hazards. That's Jökull flow, Öskufall, and Gjóskufall flow. So pyroclastic flow, outburst flood, and ashfall. There are a range of other hazards that we haven't yet been able to consider, and this still needs to be done. So the diagram shows you in a sort of cartoon view the types of hazards that can be expected at an erupting volcano. This is a volcano, in fact, that doesn't have ice on it, so there are other complications. Volcanic lightning, for instance, could occur all around Öræfajökull, and that also would need to be assessed. Now, in this study, and as I mentioned, we have collaborators at the University of Iceland. This was the University of Iceland's contribution to the work. The surface and the underlying topography, the bedrock of Öræfajökull, was surveyed. So now we have a much greater insight into what the volcano looks like if you lift the ice away. And inside the caldera, there's a very deep chasm that's filled with up to 500 meters of ice. And this means in the event of an eruption within the caldera, there could be a tremendous amount of water available for melting. So in the study, we looked at three different types of eruptions, one in the caldera, and then a selection of other eruptions which we placed on the flanks of the volcano, and those are the red lines. These are so-called fissure eruptions. So the length of the red line gives you an impression of how long the eruption fissure is. And they were put there to simulate flooding in different catchments. Now, don't forget, this is a simulation. We're not necessarily saying that's where the eruption will be. This is done for modeling purposes to allow us to make initial assessments. And then also, as I mentioned, a pyroclastic flow was simulated down just one glacier, Svínafellsjökull. Now, when we put all of those results together from those different simulations, we have a map that looks like this. First important point to note is that this is the cumulative impact of all of the floods that we modeled. So we're not suggesting that one flood could produce this amount of inundation. That's certainly not the case. But what it means in terms of evacuation purposes and information to the public, and Vegagerðin and other people that have infrastructure and interest in this area, this potentially is the extent
susceptible to flooding. This is only the flooding component. The ashfall extent is much larger. So these different simulations can be shown in grey, and the circles, they denote the populated areas that I mentioned earlier, and the colour coding is quite simple. Green means out of the path of the flood, so Skaftafell, the campsite and so on, is hopefully out of the path of any flooding. Orange means that the inhabited area, such as Hof, is affected by flooding, effectively cut off, but there's no water going into the village, according to the simulations. And red means absolute inundation, which is very worrying. So just to zoom in, we're going to look now at one flood from the caldera of Örebroa. This is a flood descending down Vörkisjökull and Fatlajökull, and also Kötajökull. And you can see these lines and values included on them. They are actually the travel time of the flood in minutes. So what this means is that when an eruption occurs within the caldera, it takes no more than about 30 or even maybe 25 minutes for the flood to reach the main road. And that it provides a very short warning window, firstly for Väderstofan to issue a national warning, and then for emergency responders to be able to evacuate the area. So this really describes the pressure that we're under to be able to monitor this area very effectively. It turns out that if we simulate a much smaller flood, this flood is actually 100,000 cubic meters per second. If we simulate a flood that's just 10,000 cubic meters per second, the travel time is pretty much the same. The amount of inundation is far less, but because the slopes are so steep, the flood literally travels like an avalanche down to the lowlands. Now, luckily, we also looked at Kvíajökull, and so this information was to hand in the autumn of last year. This map shows, again, a simulation, computer-based simulation of a Jökull flow. In this case, it's 100,000 cubic meters per second, beginning in that yellow region. And in the computer model, the water is just released. It's like a dam break. And then we simulate how the water flows and the time it takes the water to reach the lowlands. What we can see here immediately is Kvíakampur, the moraines that surround the edge of Kvíajökull. They act like a sort of vatnagarda. They help to maintain some of the water within the area. But of course, this model doesn't take into account erosion or any mechanical damage that could occur. But this gives us a first impression of the amount of area that would be inundated by a flood. So very useful information for evacuation purposes. So as I mentioned, potentially there's a very large region that could be affected by Jökull flow, stretching all the way from Skaftafellsá to Breiðará, an area of almost 340 square kilometers. It's very unlikely that entire region could be affected by floodwater at the same time. Most likely it would be individual catchments. And of course, if there were to be a Jökull flow, it doesn't necessarily need to be an enormous flood. Something on a scale of a few thousand cubic meters per second could cause tremendous damage to buildings and other infrastructure in the area. And the most worrying factor is that the travel time for these floods, the initial wave, reaches the main road within 20 to 30 minutes. So now, just to close the presentation, we'll also want to show you what we've been doing with the ashfall simulations. So this is another computer-based simulation of the effect of the 1362 eruption. This is called a probabilistic map. So it uses the 1362 eruption as the input information. And you can see the contours, the black lines, they are the original results from Sigurður Þórarinsson, his work mapping of the ashfall. And this is the impact on the road, so the road network. And we've set the threshold here for if there is any more than 3 millimeters of ash on the ground, that means that the road network is affected either by visibility issues or poor driving conditions. And the probabilities are shown, color coded. And it's so closer to the volcano, there's a much higher probability that there will be definitely more than 3 millimeters of ash on the ground. And you can see also the road network has been color coded to give an impression as to how much of the region would be affected. So the first point is that half of the country within a matter of hours will be affected by this eruption. I should also mention that the wind direction that we've used is the prevailing wind direction at 25 kilometers elevation. This is the elevation we expect the eruption to reach.
minimum elevation maybe 25 to 35. So these are stratospheric upper air conditions, effectively the root of the jet stream over Iceland. That's why it's pointing that way. If we look then at Iceland's airports using the same data, we have to decrease the threshold now to just 1 millimeter because of the sensitivity of aircraft and runways visibility issues. And this shows you immediately that the whole country would be affected, but most particularly all airports in the east would be cut off literally within minutes of the eruption breaking the ice cover. Then the last slide is then the effect on the power lines. So in this example, we're assuming that the ash begins to load the power lines, literally sticks to the wires. And in this case, it's a threshold of 100 kilograms per square meter, equivalent to 10 centimeters of ash in this simulation. And again, you see large scale damage. So what this means is that we're able to provide some insight into what would happen in those first few hours of a literally cataclysmic eruption. It means travel would be very difficult to the area. Air travel would be impossible. Roads would be cut off due to flooding. It paints a very grim picture, but this is very important information. And this is how other institutes internationally prepare for large hazards that might occur. So we're not saying it will occur, but if it does happen, we have that information to hand. And that's the important point behind this. One last point just to close. This is only really the beginning of the work. This was an initial assessment at Örebroljökull. Far more needs to be done. As you'll see in the next presentation, we've learned new ways of simulating Jökulhlaup, and we need to apply them again to this region. So I see this work as ongoing. And certainly the unrest that Sara described, it isn't over. This is a situation that we'll need to live with now for probably several years and adjust to a new level of activity at Örebroljökull. Okay, thank you for your time. Takk fyrir þetta, Sara og Matthew. En við höfum smá tíma fyrir spurningar. Ef ykkur hafa brennandi spurningar til Söru eða Matthew á, endilega melli þeim á þau. Einhverjar, já, strax tvær hérna, Oddur byrjar. Ef við snúum vindáttinni við, við erum að streyma fundina sem er á að geta. Já, við skrækkar ekki. Nei, ok, það þá að hvita ekki. Ég sem bara að tala svo að hefist. Ef við snúum vindáttinni við í þessu gosi í Öræfajökli, þá myndi 10 cm línan nánast til Reykjavíkur. Já, jú, akkurat. Og ef við setjum þetta gos í Hengil í staðinn fyrir Öræfajökul, hvernig lítur það út í Reykjavík? Not well. Já, takk fyrir frábært erindi. Það sem ég langar að spyrja að nú maí framundan og fleiri maímánuður á komandi árum, það sem allir fara á Öræfajökul, mun þetta eða eigum við að hafa áhyggjur þegar við erum að fara með fólk þarna upp? So at the moment, as we interpret the unrest, we believe it's of geothermal origin, the likelihood of an eruption occurring imminently with no warning, is very low. So if we saw a more escalation of unrest, if we saw Oroi, some sort of tremor that could indicate weaker having, that would be the next level, in my view, where we would begin to want to prevent tourists from exposing or being exposed to the potential eruption site. So I think at the moment, I would say that tourism should continue, but everyone needs to keep this in mind and take part in this discussion. So I think this is what is beginning to happen now, that the tourist industry is realizing that they have a responsibility, so guides need to be informed. We need to communicate as effectively as possible. And everyone just needs to keep this in mind. This may actually happen. When it does, there must be a plan ready. Okay, ef svo ekki, þá höldum við áfram, en þetta við hafa verið, svo kannski komið að þá ekki nóg að vera bara með eitt mælitæki eða okkar að mæla sömu tegum. Þetta eru margvíðar mælingar, þetta eru jarðskjálftamælingar, GPS-mælingar,
vatnamælingar og svo framvegis og gasmælingar og allt þetta skiptir máli til þess að reyna að rýna í stöðun og átta sig á því hvað að gerast og geta þá verið með viðvaranir í tíma sem að fólk getur þá forðað sér og menn geta þá brugðist við eins og hægt. En það líka mjög mikilvægt fyrir allt samfélagið að byggja upp og koma sér upp viðbragðsáætlunum því það ekki bara veðurstofan sem þarf að bregðast við, þetta verður raunverulega allt samfélagið með einum öðrum hætti. Það ákaflega mikilvægt að ferðaþjónustuaðilar og allir komi sér upp viðbragðsáætlunum í samræmi við þetta áhættumat sem að unnið hefur verið og er að enn í vinnslu. En næst fáum við að fjalla aðeins um skaftárhlaup og það er tengsl áhættumats og við skipulagsmál eða raunverulega landnýtingu og landnotkun. Það alla þau Davíð Egilsson, fagstjóri á sviði vatnafræði og Ester Hlífar Jensen, sérfræðingur á sviði landupplýsingakerfa og hvað hérna? Örburðarannsóknar. Gjörðu svo vel. Takk. Hvar fletti ég að þessu vera hérna? Við erum tilbaka. Við næstir ætlum að fjalla skaftarhlaup og tengslið við skipulagsmál. Þetta er enga veginn okkar eigin verk, heldur er þarna stór hópur manna sem stendur að baki þessu og við erum svona að kynna sameiginlegar niðurstöður það. Og það sem við ætlum að byrja er að segja lýsa stuttlega verkefninu, segja frá hvernig hvernig flóðið 2015 var kortlagt, viðhorf heimamanna, hvað þeir telja að þurfa varast, setmyndir gegn söguna, hermenn flóðsins, flóðasveismyndir og svona staðaþekkingar og breytta forsendur. Og þetta er sett unnið af stórum hópi fólks og þessi grunnþættir eru kortlagningin á flóðinu 2015, hermennin, hún gefur okkur forsendur til þess að setja sviðsmyndir, meta setflutninginn og svo framsetning sviðsmynda sem byggja á hermönninni. Þetta er myndin af útbreiðslunni á flóðinu og það þarf að ná inn þessari þekkingu á kort til þess að geta magntekið hlutina og það var gert með því að fara á staðinn, mæla flóðhæður annars nýtt með GPS-mælingum og fljúga yfir og með skámyndum og öðru slíku að reyna að átta sig á útbreiðslunni. Og þetta er nú svo sem saga fortíðarinnar því að þessi mælitækni er ekki beitt en ég gat ekki stillt mig að sýna þessa mynd. Þetta eru skámyndir sem eru teknar en það er hægt að fella þeir saman og rétta þeir upp þannig að auðveldir að sjá hérna raunverulega útbreiðslu. Núna myndum við væntanlega að fara með dróna. Þessi skrýtna lína hérna hægra minn, þetta er loftmynd af hlaupinu sjálfu. Við fengum þetta í gerkveldi og svona í svefgarsa þá ákveðið að skutla þessu inn en Ester mun segja frá þessu betur þegar hann tekur við. Nú, þegar búið er að taka þessar upplýsingar saman, að þá er útbreiðslan kortlaður sett á kort og það eru notuð mismunandi aðferði til þess þar sem að blóðlínur eru þekktar, þá eru þær merktar inn. Þar sem að loftmyndina greina, þá eru þær settar inn. Þar sem að líkanið þarf til þess að þær mun vita ekki, er þetta sett inn og heildarmyndin fæst með þessum hætti sem er mjög nákvæm og góð vinna sem að Emanuel vann og er alveg grundvöllur af því sem að við höldum svo áfram við. En þegar við förum í svona hættum, þá er það spurning hvað á það að fjalla. Þarna í hlaupinu urðu margs konar upplýsingar það hvað fólk óttaðist. Það óttaðist rykmengun og upplýði hana sterkt. Það var brennisteinsmengun upp í jökul, það var flóðið og rofið annars líkt. Svo við leituðum til heimamann og reyndum að sjá hvað þeir sögðu. Ég ætla að fara hratt yfir þetta með að segja að svörunin var svo lítil að þetta var ári eftir að atburðin gerðist að það sem að við verðum að átta okkur á því að svona atburðir vera er að spyrja strax því að þegar ógnin er ekki til staðar að þá missa minn áhuga og það skiptir verulegu máli. En það sem mátti þá lesa út úr þessum svörum er þetta. Þetta hafði neikvæð áhrif. Það var rykmengun. Það var breyting á rennsli vatnsfalla á grunnvatnsæðisstöð. Það sem skipti máli fyrir heimamenn var að vita af atburðunum að fjarskiptasambandar í lagi og tilkynning á neti og varandi fyrirbyggjandi aðferðir í framtíðinni var að það væri komið eitthvað svona hættumat þar sem hann gæti lagt mat á þetta og áttaði sig á því hvað væri þá undir, varandi varnarmannvirki, veituleiðir uppbygging, innviði og annað slíkt.
Og það sem að þetta getur tekið á sig ýmsar myndir, þá við skipt þessu tvennt, það að segja framgangur hlaupa við óbreyttar aðstæður, við þá þekkingur svo höfum og svo við breyttar aðstæður ef að eitthvað breytist umfram það sem að við gerum ráð fyrir. Og þetta svona eins og við sjáum myndina í dag, þarna eru öll hlaupin sem að það var byrjað að mæla 1950 í Skaftá. Fyrsta hlaupið kemur 55 og þau hafa verið svona í endurteknu mæli nánast eitt á ári. Þangað til við sjáum síðastu píluna að það er orðið verulegur munur á milli og miklu hærra. Og þetta spurningin hvort að það sé einhverja forsendur sem hafa verið að breyta þarna. Og það næsta víst að það varð umtalsverð breyting milli 50 og 60 á eðli hlaupana. Og við, það góður eða mikill viðbragðstími þegar hlaupin verða. Hér mynd af GPS-mælunum í Skaftárkötlunum og hér flóðið og það tók, við hengum 3 daga viðvörun þegar byrjaði að vera ganga úr kötlunum þar til að flóðið kemur niður á Sveinstindi og þaðan eru þá 6 tímar í land, þannig að það nægur tími til þess að bregðast við ef að hér þessi flóð verður. Það eru góðu fréttirnar. En þá komum við að þætti sem mjög mikilvægur í þessu öllu samanum sem setmyndun gegnum söguna sem að Ester að þarf að taka við og svo kem ég náttúrulega inn og lokað. Ég var að lána í glera en við bara. Já, spurning. Halló. Já, ég sem sett ætla hérna þá rannsók sem að stóð hérna sneri að setmyndunni og það fyrst að nefna bara sem þau gögn sem voru til grundvallar, þetta voru rauninni mjög mikið fjöldi loftmynda sem við fórum yfir, loftmyndir frá Landmælingum Íslands, safni þeirra elstu myndirna frá 1938 það voru reyndar skámyndir síðan notum við gömul kort það elsta kort sem að er nú hengt upp hérna það frá Sæmundi Hólm 1784 sem sýnir svona rauninni hraunið eldhraunið og síðan voru það gerf til að myndir landlíkön bæði Arctic Dam landlíkanir og landlíkan frá landsvirkjum sem notum við til þess að magngreina setið síðan voru það vettvangsferðir og þar meðal gögn frá landgræðslunni sem að þau unni í sínum vettvangsferð og við notum til sem sagt líka fengum aðgang á þeim gögn. Og svo til viðbútar er þetta byggt á örfina sínum. Þá ætla ég fyrst að tala hérna upp því jökulinn að þá voru það skoðu loftmyndir, elsta myndin hér eða svo 1946. Sýnir í rauninni þessi grænbláa lína hérna jökuljaðurinn og hvernig jökuljaðurinn náði hérna að Fögrufjalli. Hann byrja síðan að hopa jökullinn og á 14 metra ári til 1960. En þá hefur hann farið frá Fögrufjöllum og týndi músina af ykkar skjá, bara með hann mín. Þess að þá fer jökullinn frá Fögrufjöllum og farvegir fara að koma á fleiri stöðum. Myndin frá 1995 sýnir að þá hefur stækkað mjög mikið svæði fram að jökullinn, það mikið að lausa efni, kemur bæði undan jöklinum og jökullinn hefur mulið þarna undir. Og þetta efni er á allt eftir að færast niður farvegin. Þá er það, skoðu þessa mynd sem að sýnir hérna örburðaframburð, ársframburð og þá byggt á mælingum uppi við Sveinstind, annars vegar, sem er það bláu súlunar og svo niður í Skaftardal, sem eru gráu súlunar. Rauðu súlunar sýna síðan þau mældu flóð sem við þekkjum og við getum séð til samanburð að magnið sem er að berast fram á ári er gríðalegt, án hlaupa og engin hlaup komi þá er gríðalegt magna að koma niður. Hins vegar sjáum við, grænu punktarnir sína að vatn í gígalítrum, það vatnsmagn sem er að koma í hverju hlaupi.
Síðan benda á að frá hans tvö stærstu laupin sem eru þekkt og hafa verið mæld, það 1995 og svo nú 2015 og þetta er raunni einu laupin þar sem að einu árin þar sem að setmagnið í hlaupi fer yfir á framburði. Þannig að við sjáum á 2015 þá eru þetta í raunni eiginlega tvöföldun í hlaupinu. Og kortlagning á útbreiðslunni, hún var sérst unnin út frá loftmyndum, elstu loftmyndir frá 45 upp á hálendinu og sína að það er svona rauninni nokkuð jafn stækkun sem í rauninni byrjar upp úr 1970, 60-70 fer að bera á meiri stækkun og sérst, hún er nokkuð jöfn þar. Síðan er það fjólu hérna vinstra megin hérna sem er hérna þessi leik já skrafring og hún er sem sagt sýnir stækkunina á keilunni í flögulóni þar er stækkunin ekki alveg jöfn vegna þess að það koma fleiri þættir inn það kemur tungufljótið sker af reglulega það er annars konar ferli í gangi þannig að það er svona í rauninni flóknara samspil á þeim slóðum Þá skoðum við farvegi og til þess að átta sig á hvernig farvegir hafa verið að breytast þarna í eldhrauninu í byggðinni. Að þá skoðum við kort og í rauninni elsta kortið frá Sæmundarhólm aftur. Það er rauninni ekki hæft til samanburðar, það er mjög ónákvæmt kort að því leiti. En herfarangjörarskortið frá 1905, mjög gott til samanburðar og þar kemur ljós að það eina sem er merkt sem er svona sandsvæði eru þetta brúna sem ég set hér niður. Annað svæði sem er í rauninni merkt að sé sand í farvegi, að það er líka með gróðri, það sem við sjáum í rauninni farvegina að það dreifast þarna allt. Síðan á kortinu frá 1945, sem vinnur eftir bandarækja her, út frá loftmyndum, að þá er rauninni eina svæðið með sand, það er þarna, hefur aðeins stækkað, er farvegirnir, og mjög áberandi, að farvegirnir sem að flæmast hraunið, þeir eru ennþá til staðar. Þá Næsta kort sem við höfum er frá 1979, byggt á loftmyndum frá 79 kortið er eldra, yngra, gerst setna. En innan þá erum við búin að merkja varnavirki sem var byrjað að byggja 1962. Og þau hafa mjög mikil áhrif, eins og við sjáum, að þá hafa farvegirnir þotnað og hætt. Áin er hætt að flæmast út á hrauni þarna á ákveðnu svæði þarna sunnan við og á kortinu hérna hægra megin þá eru farvegirnir frá loftmyndum frá 2003 og svo undir er mynd frá 2017 sem gervitunglamynd og við sjáum hvernig í rauninni sandurinn hefur náð að breiðast út á miklu stærra svæði. Og þetta er rauninni þessi þróun sem við erum að skoða. Við skoðum nokkur, tvö svæði sérstaklega. Það er hérna svæði við Skálarál, það sem hefur staðið svolítið styr um Grenlæk, hvort að hann er að fá vatn eða ekki. Og menn hafa haft áhyggjur af hvað er að gerast þarna. Elstu myndirnar. Við notuðum frá 1986, það eru þessar útlínurnar, eru þetta rauða og síðan eru þarna bæði gögg sem unnið eru í felti af landgræslunni og síðan gervitunglamynd sem er það nýjasta útlínan sem er þetta hvíta. Það sýna okkur að það er að þessi setgeiri er að færast út af hrauni, hann hefur stækkað frá 86 3 km og
hann hefur eða sjá ég ekki hvort ég get sýnt með músina já hérna að í raunni fyrsta skipti sem að setið komið hérna út á þjóði. Þetta hérna við dyngjur. Og þetta í raunni gerist að það fyllist, hraunið fyllist smátt og smátt. Og út frá greiningunni sem við gerðum með þegar við skoðum kort Sæmundur Hólmi sem við alltaf að nefna að þá er, það sjáum við á því korti að hraunið var orðið fullt fyrir sem að liggur undir þessu nýja hraunni eldhraunni. Og raunin við erum ferliði byrjað upp á nýtt, það að fylla þetta hraun. Og það sem við sjáum að það eins konar þröskuldur vegna landslag sem hrauninu undir sem að á þessum stað þarna og þegar setgeirin nær þessum stað þá teljum við að þetta muni hafa þau áhrif að írennsli breytist og þar af leiðandi farvegir og fara að fylgja yfirborðinu, yfirborði eldhraunsins en ekki hraunsins undir. En þá þetta spurning, hvaða stærðir þetta? Hvað þetta mikið? Þetta við tala fullt af efni og við skoðum fyrst bara hérna, vatnið að þá sko 1 gigalítri er 400 viðurkenndar keppnislegar og hlaupið 2015 þá 146.000 slíkar laugar og setið sem barst fram 2015 er 266.664 vörubílar. Þetta rosalega stóra tölu og maður einhvern veginn. Ég sá fréttum daginn sem var að tala að þetta var að byggja kirkjugarð upp í Úlfarsdal og það átti að koma 86.000 vörubílar með efni þangað. En þetta sem sagt ef við dreifum þessu efni frá kirkjubæðuklustri að borðiði 10 metra breiðan veg, 1 metri stutt lag, þá þetta 400 km langt. Sem sagt bara í þessu hlaupi 2015 sem sem sagt viðbótin við helmingsviðbót við ársframburðin og svo framvegis. Það sem síðan að við skoðum í kortlagningunni þegar við vorum að skoða útbreiðsluna og þá rákum við augun þarna upp við leiðinni upp að skælingum að það hafði í rauninni myndast nýr farvegur sá hérna á þessu hérna að áin hún í rauninni rann hér áður undir er kortlagningi frá 1995 frá Ingu Kaldar og hér í rauninni hafði ekkert vatn runnið en á þessum hérna stóðum þá sprengir áin sér út úr hrauninu og við sjáum það hérna í rauninni hvernig hún kemur út og hún kemur með örblanda vatnið þannig að eitthvað situr eftir í rauninni en hún kemur samt með það fram og það rauninni allir þessi augir sem við sjáum og þetta rauninni eftir öllum farfum. Í nánast öllum farfum nýtt hraun sem að rauninni það ferast að gríðalegt magn upp við jökul en það sest í rauninni þannig að smátt og smátt að það fyllast alla leið og það rauninni það sem að niðurstaðan úr þessu öllu saman. Og þess að þetta frá, bara samantekt að það var frá 95 til 2015 það var þetta á meðaltali 5,5 miljón tonna ári. Það eru þá án leikana og hlaupið 2015 er stærsta hlaup sem við erum mælt og setgerar út á hraunið við eldhraunni niður í byggð sem er að fara ört stækkandi og það líklegast að setin muni halda áfram og berast út á hraunið og jafnvel í auknum mæli með við það ef að hlaupin verða stærri þá komast við ekki fyrir í farveginn og bera meira út fyrir. Og það sem mun gerast þá að farvegir munum færast til þegar það búið að byggja nógu undir sig, ánöðu byggt undir sig og hraunirunni hefur fylst. Að þá fara farvegirnar að fylgja yfirborði eldhraunsins og það dregur írennsli og hefur áhrif á grunnvatnsstrauma. Takk fyrir.
Ég vona þetta gangi. Ég sá reyndar þegar erstu okkur að staða hafði, heyrist ekki. Heyrist núna? Ok. Ég sá reyndar þegar Estur var að byrja að kynna þetta að hafði dottið út inn yfirlitsmynd úr sjáinu og ég hvet fólk til að skoða hana þetta frammi. Það sem sýnir, loftmynd sem sýnir aðstöðuna hvernig áin kemur út úr jöklinum og hvernig hún hefur hugsanlega farið í langasjó í upphafi. Það er sést örkeila en sýna hvernig áin liggur með fram Fögrufjöllum og berst niður til. Því miður hafði þetta dottið út þannig gefur svona betri yfirsýn yfir það sem ætla að tala. En þá komum við að Hermann flóðsins 2015 og það er verk sem að Matthías Jónsson gerði og það eru skoðu þess að tvö rennslistilfelli, það er að segja fyrir 4500 rúmmetra á sekundu, þetta flóð sem við vorum að tala 2015 var 3000 og síðan 6000 og þetta er svona það sem að segja bara til að skoða einhver auka tilvik og var enda mjög mikil og þetta er allt stillt inn á flóðið sem að var 2015. Útlöfsvæði var þetta við skaptaði okkur eins og við sýnda myndinni og við notuðum geokló strömsvæðilíkan og síðan artíkdegam landlíkan undir sem að ber til þess að líkja eftir flóðinu. Og stuttlega sjáuðið í þarna vinstramegin hermönnina á flóðinu, hvernig hún er og hvernig þetta ber saman við hérna raunverulegar skoðun sem er mjög gott. Það sem aftur móti var svolítið flækjustig fyrir okkur er að þetta sem sést á myndinni hægra megin að farvegur Skaftár þar sem hann er mældur, hann er mjög vel afmarkaður en því að flóðin fari í svona sínar upphæðir að þá flæðir fram hjá mælinum og 20% í þessu flóði færðust yfir og það var svona svolítið snúningur að reyna að koma þessu heim og saman í líkaninu. En ef við skoðum hérna útbreiðsluna, vinstra megin er sér hálendið frá Skaftárjökli og niður eftir og þá sjáum við að hér eru tveir litakótar, ljósblár og dökblár. Ljósblái á að vera 4500 rúmmetrar og dökblái 6000 og það er engin litamunur alveg frá Skaftárjökli niður í Skaftárdal. Og það er vegna þess að farvegurinn er svo afmarkaður að þetta er bara hækkandi vatnsæð. Hún breiðir ekki úr sér þannig að það er mikið aðhald að landslæði. Þegar við komum aftur niður í Skaftárdalinn sem er vinstra megin, hægra megin segið, þá dreifist á þinn út á hraunið. Þið sjáuð hérna dökkabónda, ég þau ekki þúræðilega að taka það. Sérst ekki. Hérna við meðalandið, það er fyrir á hún út úr. En síðan er merkt þarna svæði sem er fyrir utan kortlegnari áhrifa í hraunslis. Og það er það sem að vatnið streymir út á eldhrauninu sem er svo gropið að það brunar allt niður. Og hérna sjáuð þið grunnvatnsmælingar á grunnvatnshæð, þarna efri myndin, hvernig þetta stekkur upp og hvernig flóðbylgjan berst svona með tíman niður eftir hrauninu. Og neðri myndin sýnir vatnshæð í einni tiltekinni borholu og þessi rauðu línur sýna stökki þegar flóðið kemur að vatnshæðin hoppar fasta 8-9 metra á pílunni sem er svona skekkt yfir og ástæðinni fyrir því hún brotta hann er að hún fór yfir mánaðamót og síðan þessi hægra megin að þetta eru sett alveg geipilega áhrif inn á hraunið. Hraunið fyllist af þessu flóðvatni með þeim sett framburði sem þar er og sígur síðan fram í tungulag og grenlag. Nú, ef við skoðum síðan eftir líkingunum, skiptingu flóðvatnsins eftir farveg og núna erum við farin að koma svolítið inn í framtíðina. Fyrir 4500, þá, og ef við erum báðar sviðsmyndirnar, þá sjáum við að það er til þess að gera lítið sem við fer í klausturálinn og frá hjá kirkjubræðarklaustri. Obbin fer út í ása eldvatn og það blandast í kúðafljóð og síðan er það 30% sem að streyma út í eldhrauninu og sökkva það niður í hraunið og berast út. Og þessi mynd breytist í sjálfu sér ekki á milli sviðismynda öðru leyti því að það fer heldur meira í ásaerða og þar eftir. Svo megin niðurstaðan í þessum sviðismyndum er það sem við sýnum eftir er að miðandi við þessa forsendur, ég ætla nú koma aðeins betur eftir að þá sæki minna vatn í áttu klaustursendur en hérna þessi flóð er að gefa tilefni til að álíta. En síðan komum við að þætti sem að er í raunin skiptir kannski mestu máli og það er samspil
straumhraða og vatnsdýpis. Þetta var ég ekki með þarna liggjandi blað. Já, já, rétti mér þetta. Það með litakóti sem er hvað, það sem eru lítil áhrif, hófleg mikil eða geysi mikil. Og þetta sem sagt margfeldi bara að hraða og dýpi því að eftir því sem að hraðin meiri eða dýpin meira þá verður skaðin yfirleitt meiri. Og fyrir svona það sem er lítið þá eru bara slys mjög ólíkleg. En þegar þetta komið upp í mikil að þá eru það allir sem verða fyrir flóðinu sem eru í raunin lífsættu. Og þetta hóflegt þá þegar hugsun veikar einstaklingar svo börn eða eldra fólk. Myndin afskaplega skýr, það sækir miklu meira vatn vestur eftir heldur en austur eftir, það fer út á hraunið, en það sem er líka áberandi er að vatni brýtur sér yfir gömlu fyrirhlaustarnar við ásakvíslar og leitar síðan niður eftir hraunin á miðalandinu. Og þess vegna er þetta tjón og röskun á sviðsmyndum. Það er ólíklegt að kirkjubæðarklaustur verði fyrir áhrifum og í þessum tilfellum þarna þá eru þetta staðir sem eru í hættu, þetta verður reyndar nákvæmari í skýrslunum, ég fannst ekki ástæða til þess að vera að birta nákvæmari tölur hérna meðan skýrslan ekki komin út, en það verður að hafa þennan fyrirvara. Og það er stóri fyrirvara náttúrulega alltaf við svona stóru atburði að það verði ekki rof á farvegi þannig að hann brjóti sér nýja leið. Meðan við þessa forsendur eru þetta lang líklegustu niðurstöðunar. Og áhrifin, það er að hlaupvatnið er þetta, 7-8 klukkustundir að berast frá jöklinu til sveinstind og síðan er það 60 vannisæði minnið áfram. Það er mjög lítil áhrif á útreiðslu hlaupa á hálendinu en við hækkandi rámasæðist í x-hlutar flóðas í ásakvíslum og svo niður húðarfljótið. Og þetta er alveg klárt gagnvart skipulagsmálum. En þá komum við að því að þetta voru sem sagt miðandri þær forsendur þekki. En svo er þessi spurning, eru forsendur eitthvað að breytast? Og við þurfum að horfa á áhrifavalda eins og hörfun jökla, breyting á rúmmáli, þykkt jökulsins og hvort að vatn kunni að brjóta sér út úr langa sjókvæðisfljóti Tungná. Síðan er þetta spurningin, er hitavirkni í Skaftárkollunum stöðu eða munum breytast? Og þarna komum við að því sem að ég myndist á í upphafi, að flóðin í Skaftá virðast hafa verið breytt um eðli þarna í kringu 50. Sumir hafa haldið því fram að það hafi verið vegna þess að vatna við þá áður við stærri jökul leitað út í Langasjó og farið þar gegnum útfallið ekki. Það eru ekki endilega sko rök sem mæla með því, við eigum eina búrhól og það sést ekki en það segir í sjálfu sér ekki neitt. Það sem er alveg, kann að vera alveg eins er að það sé einhver breyting í hitavirkni undir kvartanum og ég veit að jarðfræðistofnun hefur verið að skoða þá og telur, ég held að Tómas sé hérna, kemur kannski inn í umræðunum en það kunna vera að byrja að leka úr þeim kvöldum eða ekki. En þarna eru allavega áhrifavaldar sem að við höfum ekki getað tekið til lítið sem þarf að huga að. Og hérna hef ég oft hristast þess að taka svona ramma sem eru vísa til dómunars og rámseld í gamla daga. En þetta á sig miklu, miklu dýpri rætur en það. Og þetta er það sem mennsku kallað non-nones and unknown-nones, etc. Og þessi þekkta þekking, það sem við þekkjum, er að mælingarnar hefjast í Skaftárdal 51. Fyrsta hlaupið af þessari gerð sem við þekkjum er 55. Við koma með reglulegum millibíli, við fara út í farveginn og bera verið með sér, góðinn fara út fyrir farveginn og sá sér út í hraunin. Það verður mikil rigmengun og eins og eftir komað, aurinn er smá svona einangra ána frá Brotnarhraun og rennurum og þetta ferli var í gangi fyrir eld og sést í bókum þar og Jóni Steingrímssyni meðal annars þar sem hann talar um Skaftáhús sem var konar hlaupum og er að lýsa þetta gerðu ekki Jónmundur neina þetta. Og þessi vanþekta þekking þarf að segja við vitum ekki hvað flóðin verða stór en ef við vitum hvað þau eru stór þá getum við séð áhrifin á þeim. Og það er það sem að þessum sviðismyndi gera. Þetta er það sem við afmörkum okkur við. Síðan er það þessi þekkta vanþekkingu. Við vitum að það er sams breytilega jarðhitavirkni. Við fæst á köttum annars líf. Og þessi breyting sem hefur orðið. Og það væri undan kanna það með frekari rannsókn. Til dæmis með því að
fara hann í langasjó og skoða hvort að menn sjái þessi hlaup fara þar og ganga skugga þannig þeim mætti og eins að leggja meira áherslu á rannsóknina á kvöllunum. Og síðan þessi fræga vanþekking þar að segja, það eitthvað sem við fyrir utan okkar skilning sem að eða tengra sem að eiga að vera að ljósa sem að við sjáum ekki. Hér ætla ég enda að koma umræðan, en það væri gott fyrir fólk að skoða þessa yfirlitsmynd þetta sem er frammi sem átti í raunin að setja svona sénuna upp, en því miður þá hún dottið út. Við þökkum Ester og Davíð kennilega fyrir þetta. Og hérna, spurning er hvort að séu brennandi eina, tvær spurningar til þeirra. Takk fyrir þetta leik. Nú ekki fleiri, þá bendur að fá ykkur eitt kaffibolla og spjallið við fyrir restina ef þið hafið tíma, tímindu kortir eða svo. En bara takk fyrir kjalla og segjum þessum ársfundi slitið. Takk fyrir. Thank you.